Shalom bonochi, welkom na estreno di Fuikubo su documental Uní den Carnaval. Mi ke yama un bon bini na boso tur, danki pa boso presencia. Ke yama un danki specialmente tambe na tur esnan cu a haci e documental aki posibel. Esey ta conta pa tur esnan cu haci entrevista, grabacion, editing. Tur ku hasi e dokumental aki posibel masha danki. Un danki ta bai tambe na esnan ku a hasi anochi aki posibel. Esei nos ke yama danki na Madura en Curiels Bank Boneiru. Danki pa kere den un bia mas den kultura, danki pa kere un bia mas den importansia di dokumentá kosnan sumamente importante pa Boneiru. I finalmente nos ke yama Theo van den Berg. Theo danki. Ku nos tin mag di usa Empire Cinema pa e aktividat aki. Fundashon Históriko Kultural Boneriano su meta ta pa dokumentá, promové i protehá herensia kultural, natural i históriko di Boneiru. Pa medio di e proyekto aki a logra dokumentá parti di karnaval di historia mas importante, kon e ta desaroyando i mas importante unda e ta bai. No a dokumentá solamente Boneiru, pero tambe Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Saba i tambe Statia. E proyekto ta finansiá pa Archipelo ku ta un proyekto piloto lansá pa Institut Franses The Association of Overseas Countries and Territories di Atlantic Culture Promotion Agency i ta kofundá pa Union Oropeo. Fuikubo ta hopi kontentu i orguyoso pa risibí e supsidio aki, debí ku normalmente no ta fásil pa risibí esaki mirando ku nos islanan ta chikitu. Pues ta un logro grandi pa Fuikubo. Un aplauso pa Fuikubo pa e logro grandi aki. Mester bisa ku a kuminsá traha riba e proyekto aki aña pasá. A hasi grabashon na Boneiru i despues a bishita Kòrsou i tambe Aruba. Na komienso di binti 23 a bishita islanan ariba. Tabata un plaser pa traha ku islanan ruman. Reakshonnan tabata sumamente positivo di nan banda i hopi a ekspresá e alegria di e kolaborashon aki ku a uni nos islanan mas ku otro. Esaki a trese tambe ku e nòmber pa e dokumental a bira Uní den Karnaval. Nos a spera ku boso lo gosa di e dokumental i nos tambe nos tur ka traha riba e dokumental aki. Nos spera ku boso tambe lo gosa di dje.